Sa kita, dida han iya pagkabanhaw, han kasisidman han iya kamatayon, ug pagbugna ha iya, nagpapabilin ini ha aton, pero an kahayag han iya kabanhaw, in magluluhod ha aton, an nagtuman han kasisidman han sala, magpakusog unta han aton damlag han pagtuo. Amo liwat pag-ulian, an manimayaon nga gahom ug gugma han Dios nga ginpakita dida han mga tawo. Kaluoy ug limpyo nga kalinaw nga aton Kagurangnan nga Dios ug Jesu-Cristo aton Ginoo, maada ha iyo ngatanan. Maada man. Mga hinihinipako kan Cristo, kinahanglan kita nga lagi kamaraan nga gab-i, ini nga aton Jesu-Cristo, matapos na kami, inadtura nga hunahuna, in pagsangkot, an pagsaulog nga nagkatapos na mga kay Jesu-Cristo nga aton Ginoo. Amen. In Cristo hadto ug yana. An tinikangan ug an katapusan. Alpha. Ngan Omega. Iya ngatanan nga panahon. Ug katuigan. Ha iya an himaya ug ginhadian. Ha ngatanan nga mga katuigan. Pinaagi han iya makasabtan nga balaan ug maimayaon, panalipdan, ug bantayan unta kita. Ni Cristo aton Ginoo. Amen. kasingkasing ug hunahuna. Mga hinigugma ko kan Cristo, nagtikang na kita han makaramlom nga pag-agma. Pamati kita hin maupay han pulong han Dios ha pagdumdom han pagtalwasa ha iya ug han iya pinili nga bungto. Ha mga nag-agi nga panahon ug han pag-abot han talaan nga takna, ginpadara an iya bugto nga Anak nga Manunubos naton. Pinaagi hini nga pagsaulog han Pasko, ginpituron han Dios an buhat hin pagtalwas nga iya gintikangan dinhi ha aton. Alayon, parunga an iyo kandila,